Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Шупашкар, Шупашкар хулин кун-ҫулӗнче паянхи кун пӗлтерӗшлӗ пӗр пулӑмпа асра юлнӑ. Шӑп 75 ҫул каялла 1938 ҫулхи августӑн ҫиччӗмӗшӗнче Чӑваш Республикин тӗп хулин урамӗсене пирвайхи хут пассажир турттаракан автобуссем рейса тухнӑ. Самани саккӑрла ҫаптарнӑ чухне халӑха турттаракан автотранспорт тытӑмӗнче чылай улшӑну пулса иртрӗ. Тепӗр чухне пире тивӗҫтерменни те пур. Ҫапах та хӑвӑрах шутласа пӑхсамӑр, чӑвашсен тӗп хули Шупашкар ура ҫине тӑрса аталану ҫулӗ ҫине тӑракан ҫирӗммӗш ӗмӗрти вӑтӑрмӗш ҫулӗсемшӗн хула урамӗсене автобуссем тухни чӑннипех те пысӑк ҫитӗнӳ пулнӑ. Правительство йышӑннӑ хыҫҫӑн Чувашавтотранс икӗ автобусный маршрут уҫнӑ. Пӗри пединститутран кирпичный завода ҫитиччен, тепӗр маршручӗ авторемонтный заводран Кировский поселока ҫитиччен. Эп шутлатӑп, ҫав саманашӑн вӑл как раз, наверное, пулнӑ пысӑк событи пек япала. Мӗншӗн тесен ку таранччен автобус хула тӑрӑх ҫӳремен, вӗсем пӗрремӗш автобуссем кайнӑ. Халӑх, шутлатӑп, питӗ савӑннӑ, кӑмӑллӑ пулнӑ. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Пытарма кирлӗ мар, халь ӗлӗкхи мар, лару-тӑру пассажирсене турттарас енӗпе тимлекен сферӑра питӗ улшӑнчӗ. Патшалӑх автотранспорчӗн конкуренчӗсем те йышланчӗҫ. Уйрӑм ҫынсем йӗркеленӗ предприятисем хӑюллӑнах хирме пуҫларӗҫ вӗсене. Уйрӑм ҫынсем маршрутсем ҫине тӑчӗҫ, хӑйсем уҫрӗҫ, вӗсем как бы пулӑшаҫҫӗ, ну и пирӗнтен пассажирсем вӗсем патнелле куҫкалаҫҫӗ. Калӑпӑр, ветерансене эсир тутаратӑр, ыттисене ҫӑмӑллӑх категорисемпе усӑ куракансене. Эпир вӗсене турттарнӑ, турттаратпӑр тата инвалидсене, ветерансене федеральный ҫӑмӑллӑхсем пуррисене, значит, пурне те турттаратпӑр. Патшалӑхӗ Чӑваш автотранса май килнӗ таран пулӑшать-ха. Ҫӗнӗ автобуссемпе парка пуянлатать, укҫи-тенкине те уйӑркалать. Часах ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен автобуссем кӳрсе килмелле. Вӗсем питӗ перекетлӗ тата тавралӑха та варламаҫҫӗ. Рынок саманинче пурӑнатпӑр пулсан ҫӗнӗлле ӗҫлеме те вӗренмелле паллах. Ҫавӑнпа та автотранспорт предприятийӗсем укҫа тумалли майсем шыраҫҫӗ. Тӗрӗс шухӑш. Ҫапла пулмалла та. Турра эпир вара патшалӑха тейӗпӗр. Шан та, хӑв пӑлахая ан пер. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Пӳрт тӑрри те, ӑшӑ паракан пӑрӑхсем те шӑтнӑ, стенасем кӑвакараҫҫӗ, ҫурӑлса каяҫҫӗ. Управляющи компани вара ҫак йӗркесӗрлӗхе курмӑш пулать. Ҫыннӑн кун пек чухне мӗн тумалла, ӑҫта каймалла? Хамӑр правасене мӗнле хӳтӗлемелле? Кун пирки Оксана Александрова сюжетӗнче. 21-мӗш ӗмӗрте пурӑнатпӑр пулсан та ҫынсенчен нумайӑшӗ хӑйӗн прависене пӗлмест. Ҫавӑнпа та чылай чухне шар курать, хӑй тӗрӗс пулнине ҫирӗплетсе параймасть. Халӑха пурнӑҫри йывӑрлӑхсенче пулӑшас тӗллевпе кӑҫалтан Шупашкарта ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен общество организацийӗ ӗҫлеме тытӑннӑ. Вӑл кирлӗ сӗнӳсем парса управляющи компанисемпе юридици енчен тӗрӗс хутшӑнма вӗрентет. Ҫурӑксем юхаҫ пулсан, стенасем кӑвакараҫ шыв юхнипе. Вот ҫав вӗсене оценка парса ҫынсене обращаться тума пулӑшатпӑр, ҫырусем ҫырса управляющи компанисене жалобӑсем, исковой заявленипе суда. Хамӑрӑн оценка ирттеретпӗр ҫак суда обращаться тумашкӑн. Шупашкар хулинчи Максим Горький проспектӗнчи 33-мӗш ҫуртри пӗрремӗш хутра банк тума тытӑннӑ. Виҫӗ уйӑх хушши юсав ӗҫӗсем пынӑран офиспа кӳршӗллӗ хваттерти стенасем ҫурӑлса кайнӑ, подъездри картлашкасем тӗпренме пуҫланӑ. Ҫак ҫуртра пурӑнакансен прависене хӳтӗлес тата банка аренда панӑ предпринимателе ӑс кӗртес тӗллевпе Маргарита Комарова ҫурт-йӗр ыйтӑвӗсемпе пулӑшакан общество организацине килнӗ. Ултӑ уйӑх уже суд пырать. Эпир ҫак компанине килтӗмӗр за помощью. Сире паянхи куна мӗн туса пулӑшрӗ-ха? Ну, эпир халь договорились, получается, чтобы экспертсем описали, хӑш квартирсем пострадали ӗнтӗ ҫав ӗҫсем вӑхӑтӗнче. И чтоб кайран судра кӑштах перевод пулӑшчӑр халӑха. Бабушкӑсемпе, ветерансемпе, чтоб уже ултӑ уйӑх ҫапӑҫатпӑр тейӗпӗр ӗнтӗ судра. Ӗҫ кунса пӗтмест пока. Обществӑлла организациех Шупашкар хула администрацийӗ те кулленхи ӗҫре хавхалантарма тӑрӑшать. Пӗрле тӗрӗслевсене тухать, ҫурт-йӗрти ҫитменлӗхсене хак парать. Пирӗн те хамӑр правасене пӗлесчӗ, ыттисене вӗсене пӑсма парас марччӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Элӗк районӗнчи пӗр юхӑннӑ ҫуртра пурӑнакансем ишӗлме пуҫланӑ ҫуртсенчен куҫармалли патшалӑх программине лексен ҫав тери хӗпӗртенӗ, анчах иртерех савӑннӑ. Пӗр самантрах нимсӗр тӑрса юлнӑ вӗсем. Ҫак пӑтӑрмахлӑ истори пирки эпир кӑҫалхи март уйӑхӗнчех каласа панӑччӗ. Халӗ суд ку ӗҫ тӗлӗшпе пӑнчӑ лартса айӑплисене палӑртрӗ. 2012 ҫулхи март уйӑхӗ. Элӗк районӗнчи Шӗмшеш ял тӑрӑхӗ. Тӳрех курӑнать, ҫурчӗ ҫӗнех мар, ҫапах та пурӑнма юрӑхлӑ пулас. Пӳрт тӑрри ҫӗнӗ, шалта сантехника та тинтерех лартнӑскер. Анчах унта чылайранпа ҫынсем пурӑнмаҫҫӗ. Юсав ӗҫӗсем ирттеретпӗр тесе ҫак ҫуртран вӗсене хӳтерсе кӑларнӑ та вӑхӑтлӑх пурӑнмалли те паман, кайран юсанине те каялла кӗртмен. Мария Кашкарова тӑванӗсем патӗнче хӗр каҫнӑ, ҫулла вара сарайра, ӗнепе пӗрле. 21-мӗш ӗмӗрте ҫапла пурӑнма чӑрмӑшкӑл мар-и-ха? 2010-мӗш ҫулта Шӗмшеш ял администрацийӗ строительсен хушшинче конкурс ирттернӗ. Анчах ҫӗнтерӳҫӗсем кивӗ ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн тата халӑха кивӗ ҫуртсенчен куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн укҫан пӗр пайне илсен чи интересли пуҫланать. Килӗшӳ тӑрӑх строительство компанин кивӗ ҫурта юсамалла пулман, ҫӗннине тумалла пулнӑ, тенӗ следовательсене Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Филимонов. Чӑн та, ҫурт 75% таранах юрӑхсӑра тухнӑ, ҫирӗплетнӗ экспертсем. Апла мар, контрактра конструкцисем 39% ҫеҫ юхӑннӑ тесе палӑртнӑ хирӗҫленӗ строительсен компанин пуҫлӑхӗ. Вӑт ҫапла майпа ҫурта арестленӗ, тавлашӑва вара пакунлисем татса пама тивнӗ. Следстви комитечӗн пирӗн республикӑри управленийӗн ертӳҫин аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев палӑртнӑ тӑрӑх, тӗрӗссипе вара икӗ пуҫлӑх пӗр-пӗрне питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Патшалӑх ҫӗнӗ ҫурт тума уйӑрнӑ укҫана иккӗшӗ каварлашса вӑрлама шутланӑ. Ҫав тӗллевпе ултав схемисем шутласа тупнӑ. Кайран вара юриех вӑрҫӑнам пекки туса йӗр ҫухатас тенӗ. Хайхисем тем пек тӑрӑшсан та следовательсем ултавҫӑсене тӑрӑ шыв ҫине кӑларма пултарнӑ. Ҫапла майпа Шӗмшеш ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне условнӑй майпа 3 ҫул панӑ, строительсен компанийӗн пуҫлӑхӗпе унӑн ҫумӗ вара 5 тата 3 ҫул ҫурӑлӑх условнӑй майпа ирӗксӗр юлнӑ. Тата вӗсен штраф тӳлемелле пулать, иккӗшӗн пӗрле 350 пин тенкӗлӗх. Мӗнех, айӑплисене явап тыттарнӑ тейӗпӗр. Анчах та шӗмшешсем кӑҫал та сарайра ӗнесемпе хӗл каҫмӗҫ тесе никам та шантараймасть. Вӗсене халӗ те пурӑнмаллипе тивӗҫтермен-ха. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Тӗп хулара пурӑнакансене темиҫе кун ӗнтӗ лайӑх мар шӑршӑ канӑҫ памасть. Юханшыв порчӗ ҫывӑхӗнче пурӑнакансем тата ӗҫлекенсем пушшех шар кураҫҫӗ. Мӗн пулнӑ, шӑршӑ ӑҫтан тата мӗн сӑлтавпа тухать? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пӑнтӑх шӑршӑ хулари чи илемлӗ вырӑна тыткӑна илнӗ. Иртен-ҫӳрен сӑмсине хупласа иртет. Май килсен вара ҫак тӗлтен аяккарах иртме тӑрӑшаҫҫӗ. Каяш шӑрши кӗрет. Кунта канма, хулана курма килекенсем умӗнче намӑс теҫҫӗ ҫынсем. Хулари пӗрлехи диспетчер службине шӑнкӑравлакансем те сахал мар пулнӑ. Учрежденин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алексей Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, шыв тӗсӗпех паллӑ. Планктонпа ӳсен-тӑранран килекен шӑршӑ ку. Хӗвел хӗртме пуҫласанах ҫӗрме тытӑнать вӑл. Ҫурҫӗр ҫиле вара шӑрша хула ҫийӗн сарать. Ҫынсем шыва тасатасса кӗтеҫҫӗ. Анчах кунта тепӗр ыйту сиксе тухать, ҫакна камӑн тумалла? Коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнче ӗҫлекенсен шучӗпе юханшыв порчӗн. Порт пуҫлӑхӗ Ванифатий Шайкин вара пач урӑхла шутлать. Пирӗн ӗҫ пассажирсене турттарасси, шыв ҫине тасатасси мар. Роспотребнадзор пӑнтӑх шӑрши ҫынсен сывлӑхӗшӗн хӑрушӑ маррине пӗлтерет. Синоптиксем те ҫил хальлӗхе ҫурҫӗр енченех вӗретеҫҫӗ. Эппин, чӑтмалли е Атӑл хӗррине уҫӑлма кайма тӑхтамалли ҫеҫ юлать. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев. Шкул ачисем хушшинче каникул вӑхӑтӗнче укҫа ӗҫлесе илес текенсем сахал мар ахӑртнех. Хӑшӗ-пӗри канма та, ӗҫлеме те майне тупать. Ӗҫ апат ыйтмасть, вӑл хӑй ҫынна тӑрантарать, тенӗ ваттисем. Хӑш-пӗр шкул ачи каникул вӑхӑтӗнчи тӑкаксене саплаштарма тата ҫитес вӗренӳ ҫулӗ валли ҫи-пуҫ, вӗренӳ хатӗрӗ туянма укҫа ӗҫлесе илме тӑрӑшать. Хулари ӗҫпе тивӗҫтерекен центртан пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫ вырӑнӗ тупас тӗллевпе шкул ачисем июнь уйӑхӗнче килнӗ. Паянхи куна вӗсем пине яхӑн вӗренекене ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Арҫын ачасем ытларах ҫурт-йӗр тунӑ тата юсанӑ ҫӗртре пулӑшаҫҫӗ. Хӗрсем вара хула урамӗсене е тӗрлӗ организацие тасатса тирпейлеҫҫӗ. Хулари шкулсем те хӑйсен вӗренекенӗсене ӗҫпе тивӗҫтерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗренӳ учрежденинче ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Сӑрлаҫҫӗ, ҫӑваҫҫӗ, клумбӑсенче чечексем лартаҫҫӗ, ҫум курӑкран тасатаҫҫӗ тата шкул таврашне тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. 47-мӗш шкул директорӗ Алевтина Федорова пӗлтернӗ тӑрӑх, шкул бригадине хутшӑннӑ ачасем кунсерен ҫӗртенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ, талӑкне пӗрер сехет вӑй хураҫҫӗ. Укҫа ӗҫлесе илнипе танах ачасем ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫаҫҫӗ. Воспитани тӗлӗшӗнчен те усӑллӑ. Ирсӗр пулӑмсене явӑҫма вӑхӑт юлмасть. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Харитонова, Андрей Шоклев. Шупашкарти 55-мӗш шкулта вӗренекен Илья Васильев нумаях пулмасть пулас инженерсем халӑхсем хушшинчи форумран таврӑннӑ. Хӑйӗн шухӑшӗсемпе тата ӗҫӗсемпе нумай ҫул ӗҫлекен инженерсене те тӗлӗнтернӗ вӑл. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Илья Васильев чертеж тӑрӑх детальсем касса кӑларма пултарнине пӗрре пӑхсан калас та ҫук. Аслашшӗ ӑна мӗн пӗчӗкрен ӗҫе хӑнӑхтарса ӳстернӗ пулин те. Тӑватӑ ҫулта арҫын ачана вӑл ҫӑм атӑ тӗпне саплама вӗрентнӗ, кил хушшинче ӗҫлеме хӑнӑхтарнӑ. Ватӑ ҫын Ильяна вара ҫакӑншӑн пӗчӗк ӗҫ укҫи парса савӑнтарнӑ. Хӑй аллипе ӗҫлесе илнӗ нухратпа пӗчӗкскер тӗнчери авиаци журнал туянса хӑйӗн ӑсталӑхне ӳстернӗ. Авиаципе кӑсӑкланасси те ытахальтен мар. Ильян аслашшӗ Петр Васильев Шупашкарти аэроклубра техник пулса ӗҫленӗ. Аслашшӗ мӑнукне хӑй мӗн пӗлнине каласа пама, вӗрентме тӑрӑшнӑ. Вуннӑра чухне Илья шкулти авиаци конструкцийӗ кружока ҫӳреме пуҫланӑ. Унта вӑл пӗрремӗш хут станок умне тӑнӑ. Маҫтӑра тӗрлӗ кӑткӑс япала конструкцилесси вӗренме пӗртте чӑрмантармасть. Арҫын ача шкулта пиллӗк паллӑсемпе вӗренет, унсӑр пуҫне олимпиадӑсенче малти вырӑнсем йышӑнать, конференцисене тата тӗрлӗ конкурссене хутшӑнать. Хӑтлӑ хваттерсем Шупашкар варринче тата экологи енчен таса вырӑнта. Чӳречерен уйсем, ҫарансемпе вӑрмансем курӑнаҫҫӗ. Ҫакӑн пек хваттерте пурӑнас текенсене кӑларӑм хыҫҫӑнхи информаципе паллашма сӗнетпӗр. Эпӗ вара ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑрти 14-мӗш микрорайонта пысӑк ҫуртсен комплексӗ ҫӗкленет. Унти икӗ позици мастерстройӑн. Ҫуртсем хулан лайӑх вырӑнӗнче вырнаҫӗҫ, трактор тӑвакансен проспекчӗпе. Экологи енчен таса, чӳречерен уйсем, ҫарансемпе вӑрмансем курӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫурчӗ те тӑхӑр хутлӑ пулӗҫ, кашнинче пӗр, икӗ тата виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттерсем. Анчах пӗр пӳлӗмлинче те хӑвна ирӗклӗ туйма пултаратӑн. Тӑваткал метр кунта ҫителӗклӗ. Пӗтӗм вӑрттӑнлӑхӗ те ҫурта тӗрӗс проектланинче пытармасть строительство компани директорӗ Юрий Ефремов. Ҫуртӑн кӑшкарӗ пӗтӗмпех монолитран. Ку вара ӑна кӗске вӑхӑтра хӑпартма, вӑраха ямасӑр ҫиелтен кирпӗчпе хупласа ҫынсене пурӑнмалли вырӑнпа тивӗҫтерме май парать. Тула тухакан стенасене вара яланхилле технологипе кирпӗчрен тунӑ, анчах унӑн хулӑнӑшӗ самай, 77 сантиметр. Ҫавна май ку технологи ӑшша пӳлӗмрен сахал кӑларать, хӗлле ӑшӑ, ҫулла вара шӑрӑх пулмӗ. Калинин урамӗнчи 18 хутлӑ ҫурт вара кама кӑна илӗртмӗ. Унти виҫӗ пӳлӗмлӗ хваттертен пӗтӗм Шупашкар куҫ умне тухать. Хитре залив тата анлӑ Атӑл мӗнлерех илӗртеҫҫӗ. Анчах та ку бонус ҫеҫ. Аялти хутра автотранспорт валли лартма вырӑнсем йӗркеленӗ. Кунта пирӗн перекрети ҫинче ригельсем ҫук, сплошной ригельсӗр перекрети, как говорится, мачча яп-яка. И стенасем ҫинче пирӗн питӗ ӑшӑ тытакан блоксем хураппӑр эпир. Вот ҫавӑнпа пирӗн улшӑнса тӑрать. И домӑн конфигурацийӗ вӑл пӑртак ҫӑмарта евӗрлӗрех, и ҫавӑнпа вӑл айккинчен питӗ хитре курӑнса тӑрать. Мастерстрой строительство компанийӗ ҫурт-йӗр тӑвас ӗҫре пӗрремӗш ҫул мар тӑрӑшать. Сахалтан та вӑл 13 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӑхӑчӗ нумай иртмен пулин те Чӑваш Енре вӗсен вӑйӗпе кӗске вӑхӑтра социаллӑ тата коммерци шайӗнчи организацисем Медицина тата физкультурӑпа сывату учрежденисем ҫӗкленнӗ. Шупашкарта пурӑнакансем ӑна пахалӑхлӑ та хальхилле хӑтлӑ ҫуртсем хӑпартнипе пӗлеҫҫӗ.